Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Useldeng. Fir 2011 huet d'Gemeng Useldeng eng éischte Kéier e Budget vun iwwer 5 Milliounen Euro. Wéi eng Investitioune stinn dann op deem Budgetsplang? Jo, et ass fir d'éischt Kéier, dat d'Gemeng Useldeng iwwerhaapt ee Budget vu 5 Milliounen Euro geréiert. Den Haaptakzent ass geluecht op d'Konstruktioun vun enger neier Maison relais. Mir hate scho laang elo eng Maison relais, déi fonctionnéiert huet a gutt fonctionnéiert huet, mee d'Capacitéite sinn ze kleng ginn. Dat ass deen ee Punkt do. Dat kascht eleng 2,4 Milliounen Euro ongeféier. An dann ass et awer och esou do, dass hei am Atertdall de Kanal nei geluecht gëtt do an dass do och déi Kanalinfrastrukturkäschten, datt déi och ganz schwéier zu Buch schloen. Do dernieft natierlech do Stroossenerneierungen an och Kanalisatiounen, déi och nach gemeet ginn an eise Sektiounen zu Iewerleng an zu Schandel. No der Atomkatastroph a Japan ginn elo a ville Gemenge Projeten am Beräich vun der alternativer Energie realiséiert. Wéi ass et hei zu Useldeng? Effektiv, ech mengen do Japan, dat huet eis jo alleguerte betraff. Mee an der Gemeng Useldeng hei hu mer eng kleng Baach lafen, wéi gesot d'Atert. An et ass esou, datt d'Gemeng do viru Jore schonn eng Centrale hydroélectrique gebaut huet do, déi Stroum mécht do. Et ass och esou, datt mer op där neier Schoul eng Photovoltaikanlag gebaut hunn an neierdings an deem Budget och elo do ass och nach virgesinn, do nei Investissementer a Photovoltaik op engem aneren, gréissere Gebai vun der Gemeng. Wat gëtt et an der Gemeng Useldeng um Niveau vun de Sportinfrastrukturen an der Restauratioun? Also wat d'Sportaktivitéiten ubelaangt, do do si mer ganz gutt opgestallt. Mir hunn een neie Futtballterrain, mir hunn och een Tennisterrain. Do dernieft ass och eng nei Sportshal gebaut ginn, do wou direkt kënnen d'Kanner och d'Sportsaktivitéiten do maachen. A wat de Restaurant, d'Restaurantsbetriber ubelaangt, do muss ee soen, do do hu mer der net ze vill, mee Déi, déi do sinn, do, déi ginn de Moment e besoin gerecht. Ech kënn awer Reklamm maachen derfir, wann een Interessent do wier, dofir wëllen ee Resto hei opzemaachen, do, dann ass e wëllkomm. Wat huet Useldeng a punkto Tourismus unzebidden? Jo, ech mengen, d'Gemeng Useldeng do, déi huet do relativ vill ze bidden, obschonn dass et jo eng ganz kleng Gemeng ass. Mee mir hunn éischtens emol do eng eng Atert, déi ganz idyllesch ass do. Dat, déi Landschaft ronderëm, déi ass herrlech fir spadséieren ze goen. Mir hunn wonnerbar Vëlosweeër, déi gebaut gi sinn op der aler Eisebunnslinn vu Péiteng op Ettelbréck, déi och ganz gutt ënnerhale sinn. Dann hu mer de Centre national de vol à voile, Segelflieger. An der Gemeng Useldeng gëtt et jo eng Buerg, an déi Buerg, déi ass elo rezent nit restauréiert ginn, mee se ass, se ass einfach, do sinn déi Tierem nei aménagéiert ginn an do sinn Ausstellungen dran an do gëtt et och eng Crypte archéologique mat engem Circuit didactique, dee speziell konzipéiert ass do fir d'Handicapés de la vue, also fir déi Blann. An an deem Kontext muss ee soen do, dass och dee Circuit do am Joer 2003, wéi dat internationaalt Joer war do vun den Handicapéierten, dass mer do duerch dee Projet hei de Label vun der UNESCO kritt hunn, wouriwwer dat mer ganz besonnesch stolz sinn. Vergiesse soll een och nit do, dass Useldeng duerch d'Restauratioun vu sengen Haiser an duerch d'Implantatioun vun engem neie Centre culturel an an déi al Gebaier eran, dass doduerch, well dat esou gutt realiséiert gi war, och een am Joer 1982 een Prix Europa Nostra kritt huet do vum Conseil de l'Europe, also eng international Auszeechnung, wat och natierlech kloer do mat sech bruecht huet, datt mer als schéint Duerf deklaréiert gi sinn. Mir hu schonn relativ vill hei ze bidden do am Tourismus an d'Leit sinn natierlech ganz, ganz häerzlech wëllkomm. Et soll nach gesot ginn, dass de Circuit op der Buerg hei och gratis ass, ausser et wiere Gruppen do, déi da wéilten ee Guide hunn an dann gëtt dat dann extra regléiert. Si fir d'Zukunft nach iergendwellech nei Wunnengsbauprojeten hei virgesinn? Mir hunn een Haus do, wat amenagéiert gëtt iwwert de Fonds de Logement. fir soziale Wunnengsbau. Dat gëtt zwar net vill Wunnengen, mee et gëtt awer eng 5 bis 8, dat muss nach genau gekuckt ginn. An do dernieft ass et esou, dass mer och ganz vill, wat de Wunnengsbau ubelaangt, elo Nofro kritt hunn. Et ass e gréissert Lotissement och, wat geplangt ass op der Bëschdrefer Strooss a wou do relativ vill Haiser hikommen. Dat gëtt da gëtt a puer Phasen gebaut, dat Ganzt. An da wäert sech awer herno dobei ëm déi 80 Haiser do dréinen, déi do zousätzlech bäikommen, wou jo dann awer eis Gemeng, dat muss ee soen, do wiisst a gutt wiisst, awer kontrolléiert wiisst, well all déi aner Infrastrukturen, déi virdrun do néideg waren, do déi si geschafe ginn. Wat hutt Der Iech fir d'Gemengewalen am Oktober virgeholl? Ech si scho méi laang am Fong geholl derbei an ech denke schonn, dass wann d'Gesondheet duerhält do, dass mer mat Sécherheet emol eng Kéier do elo am Oktober wäerten eis Kandidatur stellen. Da musse mer kucken do, wat de Wieler derzou seet. Meng Beweeggrënn sinn déi do, dass et, dass ee soll de Leiden hëllefen do, do wéi ee kënn. An ech war ëmmer dovunner motivéiert, vu relativ jonk un. An ech wäert och weiderhin esou motivéiert bleiwen. An ech denke schonn, dass nach déi néideg Dynamik an déi néideg Energie do ass, fir dat kënnen nach iwwer 2011 eraus ze maachen, wann de Wieler da wëllt.